күнүнэн! Мин олорор бөһүөлэкпэр Бэрдьигэстээххэ Аҕа дойду Улуу сэриитин кыттыылааҕа Семен Федорович Дьячковскай аатынан уулусса баар. Бүгүн мин кини туһунан эһиэхэ анаан сырдатыам. Семен Федорович Дьячковскай 1922 сыллаахха уруккута Иккис Одуну нэһилиэгэр Коммуна холкуоска төрөөбүтэ. 1942 сыллаахха сэриигэ көҥүл өттүнэн тылланан барбыта. Урал Бершит байыаннай гарнизонугар 19 туспа хайыһар биригээдэтин байыаһынан бойобуой бэлэмнэниини ситиһиилээхтик барбыта. Отделение командирынан Ильмень күөллээҕи хаан тохтуулаах кыргыһыыга бастакы бойобуой күрэхтэһиини ылбыта. Бу иэдээннээх баһылыаннаах кыргыһыы 19 бригадатыгар Саха сириттэн 400 ол иһигэр биһиги оройуоммутуттан 70 тахса киһи баара. Салгыы 1944 сыллаахха кулун тутарга Семен Федорович снайперскай ротаҕа сулууспалаабыта. Муус устар ыйга Калининскай фронт армияҕа кимэн киирбитэ. Артиллериянан, «Катюшанан» күргүөмнээх ытыы кэнниттэн снайперынан сылдьан өстөөх өрбөтүөт салаатын өлөрбүтэ. Ити кэнниттэн сэриилэһэ сылдьан хаҥас хараҕар ыараханнык бааһыран госпитальга эмтэнэн бэйэтин чааһыгар 1944 сыллаахха ыам ыйыгар төннөн сэрии бүтүөр диэри сулууспалаабыта. Икки дзоттара суох онорбутун иһин командование Семен Дьячковскай Кыһыл Сулус уордьанынан наҕараадаламмыта. Семен Федорович Дьячковскай бойобуой суолун Ытык Ильмень күөл кыргыһыытыттан саҕалаан Новгороды, Великие Лукины, Псковы, Таллины, Илиҥҥи Пруссияны, Варшаваны, Лось, Познань куораттары босхолоспута. Семен Федорович сиэнэ төрөппүт уолун Владимир Семенович кыыһа Дьячковская Надежда Владимировна эһэтин туһунан маннык ахтар. Эһээбин өйдүүрүм диэн кини сахаҕа улахан бөдөҥ киһи этэ. Үйэтин тухары салайааччы кэтиэр үлэлээбит буолан, эппиэтинэстээҕэ. Сэрииттэн бааһыран аҥар хараҕа суох буолан кэлтэ. Наһаа өйдүүбүн, кыра иһиккэ таас хараҕын угар этэ. Дьону көрөөрүбүт биһи сор бөҕөтө буолар этибит. Наар мунньахтарга барарыгар онтун хоһугар киирэн кэтэр эбит. Бырааттарбын кытта наар эһээбитин кэпсэт сэриигэ хайдах сылдьыбытын кэпсэттэрэ сатыыр этим. Ону олох улаханнык кэпсээбэт этэ, арай биир түгэни кэпсээн турардаах. Онтуката Иилмэн күөлгэ хайдах эрилэспитин. Кыһын күөлү туораан истэхтэринэ немец самолеттара кэлэн буомбалаабыттар. Ол буомбалара шашкалар эбит. Төкүнүйэн кэлэннэр сорохторо эстэллэр, сорохторо эстибэттэр эбит. Эһээм аттыгар кэлбит төкүнүк шариктар эстибэтэхтэр, онон тыыннаах хаалбытым диэн кэпсиир. Сорохторо атын шариктары эстэннэр муус үрдүгэр муус хайда барыыта, хаһыы-ыһыы, хаан-сиин ынырыга этэ диэн салла кэпсиир этэ. Уонна биир түгэни саамай өйдөөн хаалбытым кулун тутар аҕыс күнүгэр куукула биэрбит. Онно өйдөөтөхпүнэ аан арылла түһээт, тымныы салгын киирэн, көрдөхпүнэ улахан баҕайы киһи төҥкөйөн киирэн обманка бэргэһэлээх, хара уһун сонноох, улахан баҕа хара ачыкылаах киһи хоһун диэки ааһа турбут. Хоҥноон анныгар куукула атаҕа көстүбүт. Наһаа үөрбүтүм ийэ куукула бэлэхтээбитин ылла диэн. Оһуоба сөбүлээн истэрбит булт туһунан этэ. Кини булт наһаа булчуттар этэ аҕабын, убайбын кытта. Киниэхэ араас куораттан араас идэлээх үлэһиттэр, оҕонньоттор кэлэллэр этэ. Наар бултуу баран баран кэлэн, бултаан кэлэн араас мүччүргэннээх ыалга сылдьыбыттарын кэпсииллэрэ. Семен Федорович Дьячковскай эйэлээх олоххо өр сыллаах таһаарыылаах үлэтэ сөптөөхтүк сыаналанан Саха СССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, бочуоттаах ааты ылбыта, сэриигэ да үлэҕэ даҕаны мэлдьи инники, мэлдьи хамандыыр этэ. 1995 сыл муус устар биир күнүгэр улуус социальнай-экономическай уонна культурнай сайдыытыгар киллэрбит үтүөлэрин иһин уонна Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэриигэ Кыайыы биэһин сыллаах үбүлүөйүнэн сибээстээн сэрии кыттыылааҕар Семен Федорович Дьячковскай аатын Портовскай уулуссаҕа иҥэрин туһунан уураах тахсыбыта. Бу уулусса Бэрдьигэстээххэ Эбэ түөлбэтигэр баар уһуна 1200 миэтэрэ, 70 тахса чааһынай дьиэ, 300 чэкэ киһи олорор. Олус да хорсун санаалаах, кыахтаах, Ийэ дойдуларын туһугар бэриниилээх эбиттэр. Олорон ааспыт аҕа көлүөнэ дьоммут. Биһиги кинилэри куруутун ахта саныы сылдьар, ытыктыыр, киэн туттар ытык эбээһинэспит буолар.